KAAC atumpen Karbi Longri Abirta ke venture school long luthan bang atum punch achiklo bai long ki pidek therek ajok Karbi Longri asong Samson teron atumpen ke song asai kedeng pon Hamren post office asai hemalong pen ASDC atumpen India Prime Minister phan kidu olok kelu Durbaguri KSS jun atumpen sami ingding pikebra sirkep Karbi Risumi sorong achi panchi sik sedang pon bomlo APSLC Youth Conference ke paman ponji aputhak pen krung sangamai kang nipon Tara lang su Karbi jutang aklam along publicity media cell hem kang pupon KACC ben ke parlopon Karbi Longri along ke venture school long luthan bangat maphat achiklo bai long ki pipe chiklo John Christian choktanglo Laso jok pen venture school long luthan bang atum phan pinan ke sung dokoglo laso puthak pen Karbi Longri asong Samson Teron Dipu District Committee atum ban party piponsi thang ni phai kep arni Dipu Samson Singh ti Milbury thengno along ke song asai kedeng pon labang su ke song pon along Karbi Longri asong 3p amai pu Samson Teron samit tong dun si labang su ke song long RDCP dun Karbi Longri Thomas Council atumpen sami lahai venture school long luthan bang atum phans achiklo bai nong ki pidek thidet ajok lahai luthan bang atum phan akeng patikok patiki era sonsi mandelo lapen laso jok pen alang litung pen sami lugu thandam chi phan alang litung thedung ka sik sak chitong ponong koklo Lazi Karbi Longri Thomas Council atum pen lahai venture school luthan bang atum phan prabjin pen achiklo bai nong pipon pe plotang te Karbi Longri asong atum pen democratic aron pen sodrak pen ke song asai deng ponji pusi Karbi Longri song amai pu Samson Teron pen pranking thingnu ningje pon Tang penanganan ni penstamen tum Karbi Longri song tum pen Karbi Longri Thomas Council phan pachini lo je Karbi Longri venture school a teacher atum phan salary ki pi kape bat po join pe la tum phan chiklu so pi pe dat duko asini tum pulo prabjin pe la so puthak po nang le tum pinang po Karbi Longri along ke don venture school a teacher atum bang la tum ta family do relatives do so do school ka che toy do na sumara tum phan bang ta lahelam do aposila tum phan akam cho toy tang der lo pot anam ta pino lapen la so school ke langli tum le ka khulita pali Karbi Longri Thomas Council andar se ka khuli lo posi nangli tum se ke toy lo khuli non puta la se dak lo pe than der phi rang tum pipe der bang ke chok che pusi prabjin pen pinon punitu batai bata chuning rilo lapen alai tum press long ta clarification chipi thulo jani tum la pan pipo abe ako nang e bok tho bang ke kese tum bang ke half knowledge po pak sinang puthu are half knowledge kali kalang sita nangli chiklo jon sir kep pini an chiklo jon Christian le erlo ata dorma pini bte komalo half knowledge ke la solam bang dokoklo la si nili tum ki pu bang ke la hello Karbi Longri rat phan Karbi Longri along kacha non loke than bom la so teacher tum ke ki ong tum Karbi sumar tum saide Karbi ri so jang tum saide la se langli tum phan salary ki pipe dat mane Karbi khai phan ke lang rem lo lake la si council tum la so bang ke chok chip pik lo pon tum condemn pik lo la bang ke nangli tum jong si la support prabjin pen chiklo la so chiklo ong bong piune pon ni tum ka che song la puson se step dam bom po muarni si bang la an si ka che song akang tu leji tum rat thur pak pen nangli tum council nang bon nang cek na pata nang kir nang cek na pansin le tungkel tum dak pen pachini lo lasi ni tu aporing hong po non irui niang bang tum pen kopi mala so reaction ke bang setame non ateng poloten le chini ateng polotang te la so hormuki unjia phan thek long le pin athe bang ke unnecessary la tum expenditure ke claim thaba bang ke konane meeting ki bitap ki bifru phan ke tangka do seta la tum han pini alak dorma leke dogali ke ong dunga akror leke dogali stamela so hormu lang tum non piune de lasi Karbi Longri Thomas Council atum phan ni ligi pugela helo ok chodet ahilang selera kam claim ri tuliram rong hanga ke hai latum ta munit saide munit atum si lapen itumo sumar tum phan luna ke than pi atum saide lopor teacher phan respect ni lapen teacher phan ka chi respect thek thia munit ke pirthe long la helo amuki bang binai munit aposi nangli phanili amu wang ve o puleki pukali seta nangli jong si respect thek thedet pi thek thedet pote nili pupe murat sinali phan nang punang kokji nangli phan amu wang ve punang pudet na po bangsi nili ge nali phan nang ka pachini dun lo lasi non mat prabjin pen alang litum phan la so pinang ji pusi pin dagru Samson Singh ti along ni tum pen sit-ins demonstration ghonta hini aphan etum dak kachi song a program deng ponlo Ru Samson Singh ti polotang te kadu eta chini lo kachini ne bang avelo lakhe seta alangli phan asonson pini Karbi society long ko so platform an si tum ki binai ba la so ki binang ji kwana kang tu yang deng si ki binai ma ke claim vek nang ji ke Karbi Longri Thomas Council tum lo si alangli tum bi pon pedet plote lake manghume me alam lo la bang ke le tum Karbi khe phan
จิงฮอนโอเอเดดังนักส่วนฮักกูปีเนกับเพรกบางมุมไบเป็นกูปีเนเซเลบริตี้ตุมพันเกวันกับเปกันกับปิลูนะบ่ายตัว important ปีปิกเสตitu malong le pelang la ke Karbi atuma phan si rai pi vet nang pu pusuna ka chi song pi tum anok belo ru samson sing ti phan so katalon pon pedet bangla ke ning duk me melo la pen council atum bangla ke jasimet pet ha nani pen bang a handle nang ke order tum do ko posi nani pen handle nang ke order tum ke comment tu neta Karbi a khei tum paching thor nang polong nang ke kroi kria tum si ke dol nang ke kroi tum ka videra posi pinia bang ke Karbi atuma nok be tum phan ke da ke paprai rim bomlo la daga bang ke jasimet pet ason mondir ki ma bang se important pirong son si tum thek dam lo lake lasi muni tum ke pulo ke chobai ong te amena si chinep check pu hai quality education ke wanun elang hok pet ke better education an wanun athe words tum ke people of words pu ke ki ong dung school tum zero la metric ke pass dun ta koson si quality wanun po heno dak pensi men best ke wanun ji pu pi hormula nang tum ki un po lasi a quality a concept mata chok chilang lang tum ke la chok chilang elang tum mi thang ma si a system ma si claim pa mi dera posi thanban elu laso ka chini ne dera posi pinia bangke education la pen quality ko pi hormu malang tum chini pa me o ason kali deta posi ke claim kali lang claim tabre ason si pinia bangke ki puye bangke quality education wan po pu bom seta pu bangke salary ta pi pe bom ha school bangke check lang pa me bom school bangke quality education ka pe doi fan school ka visit ke dam hada bange ok an petun pipo high school hen master tong smc tum ko pi jong ha quality education lo ke nang li jong si akhi chope prang et pulo nang li phan ke nang li ko pulo ko pukang un lang ke la si la nang tu visit ji pe sudden visit damo ok an thik nang ne sata jun ka ne lang amo mu chok chidet pute moda council hang pe keng non la so phi si nang li pi ma action nji non ne pana ni amuka yem wangi ne pana ni amuka ni wangi nang tumada an thik nei de ne wangi pi quality education ke dam polo ke ko pi inspection lo dam po la si la bange chok chidet lo itungi puya bangke laso ke chok chidat posi pino che thek prong lo ratum chini lo lake councilum charju ai ta hai la pen lake alang tumen nang chibek ta hai ta la hai ka chibek la hokalam lo athia hoklam ke hodake bainong wi pe blo de tum ke bang pola ke democratic aron pen itum extreme dam de ye hele kaman belage soing gali le tunge lake dam bom po ka che song democratic aron pen dam bom se la chun chitti ke ing ton telo lake ni tum ke corling ver pukai kita non kachari bam BJP sarkar atum pens non akimi state ki pangdak pon thuji aphans kamatapur lapen eastern nagaland atum phan chingki than pon bomlo bon the Indian constitutions alo along article 244 autonomous state ke tok dak aphi voi fit sami Karbi anglong bendima so arada tum pen kati song apran ke dam nang lapen avigi bunang atum penang anarada tum dotanglo la so putha pen thang ni phai kep arni nizang Karbi anglong hamren along ASDC KSA lapen kensi atum chalang si post officer sai hem along palidam si Indian prime minister Narendra Modi aphan panong si kido lo jogdam ruling party tumphan ning ka che thenangi pualam ke thang tawe athe Delhi Dispur lapen dipu a government kachari atum ke lake non Bharatiya Janata Party atumlo alang litum ke election manifesto along ta batai ta election hulote Karbi Anglong NCA lapen West Karbi Anglong kemang aker arada kemang apot hemprek kang them ke ni tum pachun wegi pusipulo lapen lasona thak se aprang India Home Minister Al-Kadwani penchan Chenglok Rajnath Singh lahe atum stame Karbi Anglong ke wang hulo pulote nitum BJP phanang pahai non puthot nitum Karbi Anglong NCA West Karbi Anglong atuma rada kemang article 244 Indian Constitution ateng pen autonomous state nitum nang piwek po pusi latum election hulote ke chak tame election der lote latum ke duklip titi la sinon la so BJP government mate non ruling government atum phan ke hemprek nang pipo puke Karbi Anglong rada tum ke ning ka che thenang ke thang tawe prek nangyi pu 1986 Pharokre Sarkar Ratrok Nerkeb Ratrok penang chesong bom wang bom si piniarni sengkan surinira ingkoi ra ke thom anang le lo song bom pen ASDC KSA KNCA nang chesong bom si ningkan thom keb Ratrok so se anang chesong bom wang bom si piniarni ngadak non puthot Kamatapur lapen Eastern Nagaland frontier aphan alang tum hemprek alam ningje je pin hang hepin stame alang tum aphan ke hemprek pi pupen puthot central government mate union government pen pangdak ponthulo setame Karbi Anglong NCA lapen West Karbi Anglong aphan ke la solam padu ponjoy la sikedam tang mationg ingkoi achiklos tame nilitum dipulong autonomous state puthak dharna dopon lo lapen non setame central committee pan decision se mass signature and si radalong dam si puthot
Karbi Anglong and Sil West Karbi Anglong pan ke hemprek nang vekji pulaso puthot government pan ka pachini ji pu pan se nilitum mas signature padopon lo la pen arni sitarik troxy niphai troxy la sochi klopen nilitum kido lo bom lo la pen pini ladak hamren along stame socheng consensi part of hamren la pen part of amreng kadoko wela so mas signature rada sohi NC nilitum India Prime Minister ke hai Narendra Modi aphan kido pale lo Karbi Anglong NC Hill West Karbi Anglong aphan Article 244 OA ateng pen autonomous state nang piserak nang ipupensi isia kido mate memorandum pale si rada sohi en ponsi nilitum India Prime Minister aphan city pale pon lo Northeast ang kangalong pen jutang a festival ke thenai ke banai labaki Karbi risumi surong aji henlo la surong aji non ke bangji thang ni phai krepo arni pen pangcheng ponpo la so along prexam KSS dun atom pen samik ke chichik sidang pon bomlo la son thak thaksi lakhain ko rat shok turbagri MSC consensi KSS jun atom pen sami la bangso engdeng plikebra sirkep Karbi risumi surong aji along alira cham ki pidonji lapent Lunkan pen chenglok asona song jutang ke pathulong ke chapati donji aphan non malom Daithor mini stadium Samson Singh Ingti open stage long chi sik sidang pon bomlo Party le pen dhorama chipu pe pin pen Karbi te Karbi isibet jutang jubat isibet pu pen chingnu pet pen silabang so ke sik sidang pon bomlo pusi ambon terang pen pachini pon la so ke sik sidang pon bom along stame non amar ki thangnat ki sung avelang la pen non ke bang ji ingdeng pike bra sirkep Karbi risum surong ajelong stame ke chingsi nong e ke palong don ji aphan chini litum chi sik sidang pon bomlo puta pachini pon thu kan bari mang dengdo jongda men chenglok renong chingdi hachak ekka nimso girung lahai kadogawi kapathu barong rolong tame nonson seksere kapathu sansuri ga chibong kingdom dang ke dam karan ga pathu kado wer samene tum pathuli ga ap thai ga pen chenglok an unan meni tum ga chipati ponji aphan hadak bori pon lo apen par same itum ke thek la bugali bon same owi gi mi tum same mo gi bang ilang apor hut je alam same jutan kupi hormulo bunar job plot ni ke sardamanta laso jane aphan matha sini tum bori pon lo unan men bori pon lo laso chok chite da dem nang ke mo thek tiri tum do tum na pakai bon hui ning thei par pi ga jani sini tum thek thek same bori pon lo takte la nola sike pi bom pen nal tum fast nong e ke chipalong ni ma ke wanji pu la puson nal tum nal ningi thedo ma nong i harmo ke lalo athe pini litum ron sidan la lelang nang ron sidan lo libre litum kirem hane sidan de madu sida athe ron sidan harmo kirem phan sidan lo lipu de litum dunere me mona la sidan de me mona la asan atak si no litum dak sike ki pida hala dak ison baga nong nam long de nei bu phan litum sike ki chipi geli litum ada unde anong e tin along ang deng tin long da ke cheng si kali lipung te adun thu anong e bang long nei bahula hala bang so litum lamthe ateng ben sipini sike chipi pon bom Tangke nang nek tum kitam tan kantal song chipate dun bom. Nili tum chipate dun bom nili penengan ningkan pliang lo kapatir pi dun thek thei po his same kabori pen patir pi pon nun long lo laso long li tum hadak thangna rak isu mabe bor same non mes same isi Karbi festival along hadaka sub committee ben chenglok construction kaddo ko vedo lasi nili atiri pi fansi chundigan tum bang lalo kidam tang por same hadak lang abang sabso kasik sakdo la pen la a constituency tin Kuda kisang aboha dahulu dak drainage system yang mimi laso bang prabjin dia itu malah bang mesin nai di pernah dak citi plak po ki gaping bar pi bar solang kacing mur kacing lu jin thilang cing ten plak po lai pen stami tum kisu giuni kilong loge ang thek do lasi lastame nili tum ahin men stami chuning ri lo la pen nili ning thelo je la bang ke hapel la tum claim elu bisi nili ning the la me Tena tum nan ke la kami Charlie pon bom. Labang solo ma tum ka. dak thang kasik sak do sami tum abi bot mali tum ke ron chidana teng posi kasik sak abi kasik sak abi pipot ma kadog sami lang tum aning thik dut je labang so arong ajel jutanga klam nong dun pimi nei pu lang litum gubene phiru ya the uwok sita melang dum chuben aning jipang samu la sini lining ching sambar pe lang litum ban la sikichu ahin anat punon kapre kisum da dos nami abi sin ligi jong the Tangke nang tum lam no. so non ulang kisi aslo na chirap cheto dun doluma lage pudam lo te atiri ben hu ang archi man se lang li arjap klug lo lage pudam thai velo alang li sinon sita me
alang li mit jung ke bang ngapor itu hai bons tame through VDC chairman Dwar Bagri ake hai sarko rong khar alapen Sunaram Singh Nar KCS president alang li tum phan arpu VC pini sta melang tum bang lo lasi dorde pu pen tame biutan ang pinoi lahai alam dolo lasi li tum ningi the ben si itum CKCP pon bom lo pen ni tum thanga kisu mabe ki bang ilang por tame non ni tum obe ki mi tum an bang jutang phaman pang bo be la pen tok lang hin nan tame tum pang bo pon pe bo mang ke lage ahok pe klarda kalam lo Kusung kevelo kejon penene ata mesian lo. Apor muti pen culong ah. Ente laki karija tum nangkang cek lapuson tum mat. Ave kain cek ta lason kacipari puya he. Sonya lo. Nanti kita kan kami kandun bawa makan ke. Kan cipina pening sikitun lah. Nanti pineng ke kancing penang lining ko anarong marong re. Nili ning arong pig lo lason ke kanun long. Dia morning tak langsung nak tang pay putih nang li kandun juga kandun deh. La pening son tak pulote dun ji. Yang men pulo. Nili men ke sami serminu ka tharpi. Nili rong ke dak dai thot. Diputara langsung Karbi jutang aklam along engdeng plikebra sirkep Karbi risin misurong aji talon pon jia pan non lom cisik sedang pon bomlo lapuson thak thak silabang surong aji ke talon pon along kebat thangji atuma pan sami asai hem mati publicity media shell asai hem thang ni pai Cape Arni KCC Publicity Cell Convener Research rong PRD dengpen ingpupon Engding plikebra sirkep Karbi risurong azai ke talon pon bom mahut sami labang susai hemalong pens laipen pat thang ponjis apan sami website klempon pu media atumpen kopini ke chinig do akenang sot liputang tilabang susai hem birta ribam long pu besi KSE Education Secretary Department Research rong pi pen pachini pon control room masih dak pen siang ton ban control ko di media tum tahu opinion nai kalau ada data na juni lo langsung sih mo pen ni ta non mo ko web long tapi itu ni ta website long ke website long itu upload di program pima gunasi pima lah hai lah pen aku agak prega platform long na di Facebook dan Twitter dan lain long itu Kasi ni tum gamat ha bang kaya. Aku plan ko unji ni tum aku stage din kan itu mah inian ko video end ko ajaran ko data end ko lahai bosu itu live streaming kan. Lah so live streaming da Facebook lang talong ko. Aga pra platform lang talong Twitter lang. Kasi lalo akan rasuan se katu ni media lam kaya media person so kini problem ko ya to dana di sana. Aku lah VIPRO tu. VIPRO kan ada juga ni. Ini itu mungkin non-mungkin juga tapi sekarang momen gom ada, telefon nombor gom ada, data itu ada. Bah, website long kami lah sama kini video tu comment section ada. Facebook lah comment section ini ada. Twitter lah ada. Masih website long kan itu mesti integrate drive ada. Hadapta mana comment yang pilih. So nalam lo, ada apa tu ning ri mana lo, manutin tu bangoy, ning, rong ning car tang pen, bangoy, nang lang noy lepen, ning litum tang rap, nang litum tang rap, tak suruh nak, Kedamtang thang ni pai sirkep arni lakha engkoi rapho nilip MC konsensi ke parlo chukhela high secondary pathu aklam along APSLC Central Youth Wing atumpen mai inipon labang so amayalong APSLC pen dunamai phu rajesh tisu konchun bang sikari rongphar legal cell konchun bang Samson teron saihem konchun bang panong phangchu dipu LA amai phu diuri teront dipu LA organizing secretary prodip be lapen APSLC Youth Wing along klembang phu bang phietumta chetongdun non ke bangji thareponi pha inquire flipen inquire pho nini apartment APSLC Central Committee Youth Wing atumpent Youth Conference ka paman ponji aphansi turikem amai ka sengpon posi pachini pon lapelabang so nini apartment conference along jasemet petke nihang Karbi Anglong nijang Karbi Anglong lapen dimahaso along ri along kedo englong asu khayatum arisoi janga tum aphan jithan chemum ponji aphansi labang so sai deng ponji pusi Rajesh disopen pachini pon tingwa alam thigala halo non ke bangji March tarik ingkor up lipan ingkor up de la nini apartment ini tum first APSLC Youth Wings a conference itum dat nilip constituency chuki hala lang si itum paman pon pon apan ke la bangso a conference ka paman pon angko thibangla halo itum APSLC arinsonim so tum youth satum ili tum aja kong che pharangi phan
la pen ke constituency in kora trok Karbi Anglong lo east west la pen ke di Mahasau kada constituency tin pen tame dak na chetong dunji la pen hala sohut ini tum ongdung pen hedung amai tum dak talon pon po la pen ke la bangso APHLC conference katalon along ini tum leadership training kami lu tum cipi ponji maso sekita cipi ponji tenone prang ke bang gelang ku PC ke klem ponai ma kado kawe la tum leadership training tai tum cipi ponji ase constituency tin pen constituency kora trok plus NC Hill di Mahasau pen APHLC long constituency la pen PS board committee long a leaders tuman an pen itum phalap ase la non March tarik kora pli pen kora pho abang ke tum la so conference mangke tum di pon la lo la pen ke itum APHLC youth wings atum aja kong thepon bom la pen ke non maximum Karbi Anglong lo non ki thulmi over kimia tum an ke non APHLC no se kewang side lo apot si nono bangkeli tum seke ka chipi pon kenang so training ka chipi pon kenang so apot si ni tum la hai matha dam pensi mo phi ke messenger phan tum matha dam pensi ni tum la youth wings atum phan ni tum isia conference itum aga pamanji phan itum pha pon lo la pen ke training pi pon po la pen ke la non conference ke bang along ke bang atum youth wings leader tum ana phan bangkeni tum leadership papamani phan sin tum bori pon la so conference long nang tum jasimet ke mupen pulo nang tum seke training pulo la se jasimet pet nang tum than pon dakji mala bang so training pa thake itum ke than ponji bang ra lo itum la constituency committee along maximum youth atum ke claim ke dam nang ji kapan ke kaddo we ke do ke thak nang ji ni tum la hai apu thai tum che than che mon ponji the ke dam tang election a hut di ningkan ni thoma prang ben tamena tum theklong lo kan te ni tum bi thung along meeting dam lo pulo tang te hala dak la ekdom ST morcha tum ten cheng lok la BJP along do youth atum la APHLC a meeting nang ke pridun la pen office ka phalang no ka do itum theklong lo di la si la son na bang itum cheplang pa cheplang ple dei phansi non obi kimi tum han itum la hai training pi ponji ka ching ki ke chatha nai ke do ke thak nai ka do ka be ka the chu hala dak bi thung along BJP atum APHLC tum phan ka tengkheng dun office ka phalang no dun pen khala tum plus point thebang ni tum na hok tum char bo dun te che chok dun te che theng dun te ka non ne prang ki bang jelang sitame ni tum phan ka puson komania tum si nang ka tengkheng dun do ya do bustam ni tum bang ke lahai non owi ki mi tum bang lahai bang cheplang dun te dai phansi ni tum lahai se ke chipi bonji talo pen ke claim ke dam nang ka do ka be pen official ron ka do ka be lahai am mi tum che than chum bonji la pen non ke bang ji la MP election phan dan tum la bang so training hut ka ching ki sing wai pon do sui ma MP la so phan man pe no non 2024 parliamentary election apha la hai phan dai tum ka chisik pon no non maximum ke official la kamana bang ke tum la parents body tum claim po la pen ke la youth wings atum bang ke la campaign awareness ka do an bang ke youth wings atum han sin tum kam pa claim pon po asi la 2024 apha MP election apha tam tum ka chisik pon la pen la bang so ka chisik long peneng bang ke nang tum la MP election hut bang ke APHLC pen jitu ke hai dun ji phan angring the tan do manang tum ke ma thai ni tum ka che char dam ni tum ke dam an la pen ka che char dam an ta me non bang ke kattu ka we arak tum ta me non bang ka che lar na ko change nang pon non bang ke apot sin non bang ke rat atum an ta me non bang ke APHLC phan bang sin non kan ni che thi tum theklong lo ta pen ke chugiram tang 2019 nan kan MP election pen non an lang dam lo pote ni tum ke bat lo minus avin hok ta apen non MEC election ta ni tum un e cho chodan lo dak ni lipta Faru plinian velo mati tiun de lason si konane phuluni ta farohini nian velo konane korganthi ta faru trok velo lason side lo lasi tum ununde chat pustani rata tumangke nang plus bom lang nonta aposi tum maning ke theta lo hello non 2024 MP election bangke APHLC se highway pu la bangke lage ning theklong lam lo lage lasi la hai tum theklong ben si la hai aseneri ning tum theklong ben si non youth conference tam ni phanang kok lo kam up ke claim ji phan kaddo ka be ansu se tum che pang tang man thegi phan Tengke la non ke bang ji la conference lo nang